Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv yuav los muab ib zaj neej neeg coj los tham ua lus paj paws rau peb sawv daws tau mloog. Nyob rau xyoo 1974 yuav tawm rau 75 ntawd, lub sij hawm ntawd peb cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws tseem yog nyob rau toj siab. Lub sij hawm ntawd txoj kev tuaj rau Moos Cab tuaj rau Naj Mub mus rau Nab Nyos ntawd tseem yog mus ko taw xwb. Lub sij hawm uas 74 yuav tawm rau 75 ntawd, peb tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws kuj yog siv txoj kev no mus los, tiam sis yog mus ko taw xwb. Ces Nyiaj Npliam no nws kuj yog ib tug neeg muaj nyiaj thiab nws kuj yog hais tias ua lub neej xws luag. Nws kuj yog nyob rau saum Nab Nyos ua tau ib lub tab laj muag khoom noj khoom haus, muag tej txiv xyoob txiv ntoo, tej dej qab zib, tej khoom noj khoom haus. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd tsoom kwv tij neej tsa Hmoob lawv tuaj Moos Cab tuaj rau Naj Mub, ces yog lawv siv ko taw xwb ces lawv twb tuaj li ib tav su dua lawv mam li tuaj txog. Lawv tuaj txog Naj Mub lawv nce Naj Mub rau saum Nab Nyos. Lub sij hawm ntawd tseem yog tuaj ko taw xwb ces hauv Naj Mub tuaj rau saum Nab Nyos saud nws kuj yog hais tias nce toj heev li. Ces cov kwv tij neej tsa Hmoob lawv tuaj txog rau Naj Mub ces lawv kuj yog tuaj haus dej ntawm tus dej Naj Mub, rau qhov hais tias nce ntawm tus dej Naj Mub ntawd mus rau saum zos Nab Nyos ces tsis muaj dej haus lawm. Ces lawv kuj txiav raj ntim dej nqa nce toj es thaum nqhis nqhis dej thiaj li tau dej haus. Ces tau muaj ib pab Hmoob tuaj Moos Cab tuaj rau Nab Nyos. Lawv tuaj txog rau tus dej Naj Mub, txog rau nram Naj Mub ces lawv kuj yog hais tias nqhis dej thiab sov thiab tuaj ntxuav tes ntxuav muag da dej, tuaj txiav raj ntim dej. Ces lawv nce txog ib nta toj ces kuj yog tias tshav kub thiab ces lawv muab dej haus tag lawm. Ces lawv kuj coj ob tug me nyuam tub hnub nyoog thaj tsam li 3 xyoos ntawd. Ces lub sij hawm ntawd ces lawv nce tuaj txog rau zos Nab Nyos ces ob tug me nyuam tub ntawd nqhis dej rho heev lawm, vim rau qhov hais tias muab dej haus tag nram ntav toj lawm ces tsis muaj dej haus. Ces lub sij hawm ntawd Nyiaj Npliam ua ib lub tab laj nyob rau Nab Nyos ntawd ces cov kwv tij Hmoob thiaj li tau xav hais tias cia mus pem lub tab laj Hmoob pem es mus thov ib qho dej rau ob tug me nyuam haus kom muaj zog tso mam li mus. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd lawv thiaj tau mus txog rau ntawm Nyiaj Npliam lub tab laj ntawd, ces lawv thiaj li tau tsa ncauj hais Nyiaj Npliam hais tias, tus phooj ywg, peb ob tug me nyuam no nqhis dej rho heev lawm, es thov koj ib khob dej rau peb ob tug me nyuam no haus no. Ces Nyiaj Npliam kuj yog ib tug neeg hais tias qias dub heev no na. Ces Nyiaj Npliam thiaj li tsa ncauj cem hais tias, kuv tsis muaj dej rau leej twg haus, yog leej twg yuav haus ces them nyiaj, ib khob dej los yog nyiaj, ob khob dej los yog nyiaj, yog yuav haus ces nqis rov qab mus haus lawm puag nram Naj Mub nrad, haus tag mam rov tuaj. Nyiaj Npliam tseem cem li ntawd no na. Ces lub sij hawm ntawd pab kwv tij neej tsa Hmoob ntawd lawv kuj yog hais tias tsis npaj nyiaj taug kev thiab, ces kuj yog tsis muaj nyiaj ces yuav tsis tau dej rau ob tug me nyuam haus. Ces ob tug me nyuam nqhis dej rho lawm ces tsuas yog ntxias ob tug me nyuam hais tias, me ntxawg, neb ua tiag uv, peb mus qhov no lawm tod, txog puag tom kwj ha tod muaj dej lawm mam li ce dej rau neb haus. Tsuas ntxias ob tug me nyuam li ntawd xwb no na. Ces Nyiaj Npliam no nws yog ib tug neeg uas qia dub tshaj plaws sim neej no. Tej poj niam me nyuam noj zaub noj mov los yog hais tias noj ib pluag mov, ces yeej tsis pub kom txeej ib qho li. Yog hais tias leej twg tseem noj txeej thiab ces Nyiaj Npliam yeej cem hiav muag nti xwb. Ho Nyiaj Npliam mas yog ib tug neeg uas nws noj mov tag nws yaug ncauj mas yaug nqos xwb xwb li, yeej tsis yaug ncauj nti pov tseg, yeej tsis pub ib qho mov hauv lub qhov ncauj txeej los mus rau sab nraud li no na. Ces lub sij hawm ntawd Nyiaj Npliam kuj nyob rau lub zos Nab Nyos. Ces muaj ib hnub Nyiaj Npliam kuj tau mus rau nram liaj lawm. Ces tau muaj ib tug txiv ntxawm nyob ze ntawm Nyiaj Npliam lawv ib sab tsev. nws kuj yog hais tias mus txhom tau ob peb tug qav los. Ces nws kuj tuaj txog ntawm Nyiaj Npliam tsev ces Nyiaj Npliam tsis nyob lawm tiam sis tshuav niam Nyiaj Npliam nyob. Ces kuj tau tuaj hais tias, Niam Nyiaj Npliam, neb tus cha las ci ci nqaij puas nyob lawm? Yog hais tias nyob no ces qiv rau kuv coj mus ci ob niag qav noj tshais seb. Txawm hais li ntawd, ces niam Nyiaj Npliam kuj yog hais tias muab kiag tus cha las rau tus txiv ntxawm ntawd nqa coj mus ci qav lawm tiag no los mas. Ces tus txiv ntxawm ntawd nyuam qhuav nqa kiag tus cha las dua nram tsev li ob peb nas this ntawd xwb ces Nyiaj Npliam ho los kiag tom liaj los txog. Ces Nyiaj Npliam ho mus suav tau ntses tom liaj tau ob peb tug nyuag ntses los txog ces Nyiaj Npliam muab phais phais tsuag tsuag tag nrho. Ces Nyiaj Npliam nrhiav zoj zeeg tus cha las coj los ci tsis pom. Nyiaj Npliam thiaj li tsa ncauj nug niam Nyiaj Npliam hais tias, Koj niam, ua li cas tus cha las ci nqaij rau qhov twg lawm ho tsis pom? Niam Nyiaj Npliam thiaj li tau teb Nyiaj Npliam hais tias, Koj txiv, twb yog hais tias tus txiv ntxawm nyob nrad nws tuaj nqa mus ci qav noj lawm. Tau teb li ntawd rau Nyiaj Npliam ces ua rau Nyiaj Npliam npau taws thiab cem niam Nyiaj Npliam hais tias, Kuv tej khoom siv no na, kuv tsis tau tsim los rau tib neeg siv dog dig li no. Koj cia li mus nqa kom laib rov qab los rau kuv xwb na. Yog hais tias koj tsis mus nqa kom laib ces kuv tsis zoo siab li ntag. Kav tsij ceev ceev tam sim no rov qab mus nqa kuv tus cha las los rau kuv ci ntses kuv yuav noj tshais. Poj niam nyob ces yuav mus xuaj tag npaum li koj. Kav tsij nrawm nroos tam sim no tsam koj tsis muaj chaw nyob. Nyiaj Npliam tseem cem niam Nyiaj Npliam li ntawd ces ua rau niam Nyiaj Npliam kuj ua tsis tau tes kuj lawv qab rov qab mus txog nram tus txiv ntxawm nrad lub tsev. Thaum mus txog nrad ces tus txiv ntxawm tseem tab tom muab tus cha las coj los chob tau ob peb tug nyuag qav, tab tom yuav muab pleev ntsev yuav ci xwb. Ces niam Nyiaj Npliam kuj tsis pom qab yuav hais li cas li lauj, vim rau qhov Nyiaj Npliam ua heev thiab ua tawv heev lawm lauj. Ces niam Nyiaj Npliam cia li hais tias, Txiv ntxawm, tus cha las ci nqaij puas tab kuv muab qiv rau koj ntawd, es kuv yuav tuaj nqa rov qab coj mus rau Nyiaj Npliam ci ntses noj no. Tseem hais li ntawd, ces tus txiv ntxawm kuj hais tias, Au, tsis ua cas los mas, kuv nqa los kuv tab tom yuav ci no, tiam sis yog hais tias neb ho yuav ci no ces cia kuv muab rau neb nqa mus no. Ces tus txiv ntxawm ntawd cia li muab cov niag qav hle tsuag tsuag tag nrho, ces cia li muab tus cha las rau niam Nyiaj Npliam rov qab nqa los rau Nyiaj Npliam lawm xwb no na. Ces thaum coj los txog ces Nyiaj Npliam thiaj li zoo siab, thiaj li ci cov ntses ntawd noj tshais no na. Ces Nyiaj Npliam kuj yog ib tug neeg uas qia dub tshaj plaws li, yeej pub tsis tau ib yam khoom dab tsi rau kwv tij neej tsa li. Nyiaj Npliam pais tom tej liaj tej teb es Nyiaj Npliam mus na, taug kev mus yog muaj tej hauv paus ntoo me me nyob ntawm tej dawm Nyiaj Npliam ko taw mas Nyiaj Npliam yeej cem hais tias, Tsov tom nyuag pob ntoo los yog pob zeb xuaj no, koj puas paub hais tias koj dawm kuv ko taw mob tag npaum li no lawm? Tsov tom no yeej rho hlo riam los muab tej nyuag pob ntoo ntawd tsuav mos mos pov tseg. Yog hais tias dawm pob zeb ces yeej los nqa tuam tshij mus muab lub niag pob zeb ntawd tsoo tag nrho pov tseg xwb no na. Ces Nyiaj Npliam kuj yog ib tug neeg coj xeeb ceem li no. Ces ob tsoom kwv tij neej tsa Hmoob taug txoj kev tuaj mus cab tuaj rau Naj Mub, nce Naj Mub rau saum Nab Nyos ces lawv yeej tsis tau Nyiaj Npliam ib pas dej haus los yog hais tias ib pluag mov noj li no na, tsis tau txog ib lub qhob noom noj li no na. Ces Nyiaj Npliam yog ib tug neeg qia dub heev, qhov twg los yog nyiaj ua ntej mas thiaj li tau noj tau haus xwb. Yog tsis muaj nyiaj ces tsis txhob kov txog Nyiaj Npliam tej khoom noj khoom haus ntawd li no na. Ces ua li ntawd lauj, ces nyob nyob muaj ib hnub cas Nyiaj Npliam cia li mob plab ceev ceev, ces Nyiaj Npliam cia li tuag lawm no na. Ces lub sij hawm Nyiaj Npliam tuag ntawd ces kwv tij neej tsa sawv daws los yog Nyiaj Npliam lawv cov kwv tij thiaj li tau tuaj muab Nyiaj Npliam tha. Tuaj muab Nyiaj Npliam tha ces hais tias yuav muab tha li peb hnub ntawd mam li muab pov tseg no na. Ces lub sij hawm uas muab Nyiaj Npliam pam muab Nyiaj Npliam tsa nees ntawd, hmo thib ob ntawd no na, Ces sawv daws zov zov hmo sab sab lawm, ces kaj ntug hnub thib ob ntawd no los mas, ces sawv daws kuj yog hais tias mus noj tshais rau nram ib lub niag tsev lawm, ces lub tsev tuag ntawd ces kuj yog tshuav txiv qeej thiab txiv nruas lawm xwb no na. Ces ob niag txiv qeej thiaj li hais tias, Ub, kaj ntug lawm thiab ces cia wb tshuab qeej tshais tso es uas koj ntaus nruas rau kuv tshuab qeej tshais no na. Ces ib tug txeem ntaus nruas ho ib tug tshuab qeej tshais no los mas. Ces ua li cas tus txiv qeej tshuab pheej yom tas zog rau pem nyiaj npliam. Ua li cas ntsia cas nyiaj npliam ub, ob sab tes daws daws cov niag sawv uas khi khi zoj zoj ntawm nyiaj npliam hauv siab ntawd no na. Ces lawv zoj ob txoj sawv ntawd ces ntawm hauv siab txij nkaus lub duav ntawd rau pem caj dab pem ces lawv zoj peb txog, txij lub duav ntawd rau nram ko taw ces lawv zoj peb txog cov sawv dawb dawb uas lawv muab zoj rau saum tus nees no mas. Ces ua cas nyiaj npliam twb muab ob txoj ntawm hauv siab daws plas tag lawm, twb pib los daws txoj ntawm duav lawm no na. Ces tus txiv qeej tseem cia li tso plhuav qeej tseg tsis tshuab qeej ces tseem hais rau tus txiv nruas hais tias, Yawg, koj sim saib seb ua li cas nyiaj npliam ob sab tes los daws daws cov niag sawv ntawd lawm tiag lauj yawg lauj. Twb muab ob txoj ntawd daws plas tag lawm, tshuav txoj ntawm duav ntawd lawm xwb, tseem tab tom daws daws tiag. Tseem ntxhi li ntawd rau tus txiv nruas no na. Ces hu, tus txiv nruas mam li tsa hlo qhov muag saib no ua cas ub, yog tiag lauj, uas nyiaj npliam tab tom daws daws ntag. Ub, nkawd ob niag cia li tsis tau luag lauj, cov niag mus noj tshais tawm nraum zoov tag lawm lauj. Ces nkawd cia li tawm plaws hauv lub niag tsev tuag uas pam nyiaj npliam ntawd mus txog ntua nram tsev noj mov ces nkawd cia li mus hais kiag hais tias, Ub, wb pom txawv heev lauj no. Ces lawv sawv daws cov kwv tij nug zoj zeeg tias, Yog li ntawd ua li cas, neb pom li cas ho qhia seb no na. Ces ob niag txiv qeej txiv nruas ntawd thiaj li tau hais tias, Ub, wb tshuab qeej tshais mas pom nyiaj npliam los muab cov ob sab tes los muab cov niag sawv khi ntawm nyiaj npliam hauv siab daws plas tag lawm nawb. Tseem tab tom pib daws txoj ntawm duav ces wb tsis tau luag ces wb cia li dhia los ntawm no lawm xwb. Tseem hais li ntawd rau nram tsev noj mov no na. Ces ob tsoom kwv tij neej tsa sawv daws thiaj hais tias, Yog li puas muaj tiag? Ces nyiaj npliam lawv uas cov coj uas kwv tij ntawd thiaj li tias, Yog li ntawd no sim rov qab mus saib seb. Ces lawv thiaj ya ntxiag rov qab los tuaj nraum zoov xauj kiag no ua li cas nyiaj npliam tseem daws daws txoj ntawm duav twb plas lawm ntag no na. Ces hu, thaum zoo li no lauj, ces nyiaj npliam lawv cov kwv tij thiaj li tau hais li no, Nyuag tsov tom dev no, ua neej nyob los qia dub tag npaum li thiab, tuag cas tsis tuag ncaj tuag ncees, tseem ua niam rhuav plhu ntsuav li no thiab. Cov hluas kwv tij neej tsa sawv daws yeej meem npaj phom nawb, npaj phom qhov rooj tag qhov rooj txuas kom ua puv ntia ntag nawb, yuav muab nyuag dev no tua kom tuag, tuag lawm los kom tuag mus ib tom ntxiv thiab ntag no na. Ces ub, tsoom kwv tsoom tij tsoom kev neej kev tsav sawv daws npaj phom ua nkaus ntsuv lauj. Ces npaj phom rooj tag rooj txuas tib si zoo zoo taw ntshis rau pem Nyiaj Npliam uas dai pem hauv plag xwb ntag no. Ces ub, Nyiaj Npliam lawv tus kwv tij ntawd thiaj li nqa loo rab niag mus taus nkag hlo mus hauv tsev ntag lauj. Ces mus txog ntua nam ntiag txog ntua rau pem Nyiaj Npliam pem hauv plag pem ces tsa hlo rab niag mus taus. Koj nyuag Nyiaj Npliam ntawm koj na, koj tuag cas tsis tuag ncaj tuag ncees ua li cas koj yuav mus ua rhuav plhu tag npaum li no, koj yuav tsis txaj qhov muag ib qho li. Peb cuab xeem neeg no tsis muaj ib tug uas yuav zoo li koj no los sav. Tuag mus sob no, tsa hlo rab taus yuav luag tsuav Nyiaj Npliam taub hau no na. Ces ua rau Nyiaj Npliam tsa hlo qhov muag saib no, tsa hlo rab niag taus yuav tsuav Nyiaj Npliam tiag tiag ces Nyiaj Npliam cia li nthe tawg ntho tam sim ntawd. Ob, thov lauj, thov lauj, thov nej txhob tua kuv lauj, thov nej txhob tua kuv tso es txo kuv nqi los tso mam tham lauj no ces Nyiaj Npliam sawv tsees los zaum kiag saum niag nees ntag no na. Cov niag sawv ntawd muab daws plam tag lawm ces Nyiaj Npliam tseem sawv tsees los zaum kiag, nyom kiag duav los zaum saum niag nees, tiam sis yav niag ko taw nrad ces daws tsis tau laib ces cov niag sawv tseem muab zoj tag ces tib tug niag ncaj nqag tiam sis zaum tib pob saum niag nees. Thov lauj, thov lauj, nej txhob tua kuv tso es nej muab kuv txo nqe los tso, kuv mam li qhia nej lauj. Tseem hais li ntawd, ces lawv twb yuav luag tua ntag no na. Ces Nyiaj Npliam lawv tus kwv tij ntawd thiaj li nthe tawg ntho hais tias, Hwv, cog neej los yog dab, koj ua dab ua kiag ua neej ua kiag sob nyuag tsov tom ko na, rho tau rau koj tam sim no ntag ho. No ces Nyiaj Npliam thiaj li quaj hmlav no na, Thov nej tso kuv lauj, thov txhob tua kuv lauj, muab kuv txo nqe los tso es kuv mam li los piav rau nej mloog lauj no na. Ces lawv thiaj li tau muab Nyiaj Npliam txo saum tus nees nqis los, ces thiaj tau muab tej nyuag nruas ntawd xuas riam nkaug coj mus pov tseg tag. Ces Nyiaj Npliam thiaj li los zaum tib pob ntawm ntug cub nyob hauv nyem, ces tsoom kev neej kev tsav ua dab ua qhua ntawd lawv sawv daws thiaj los ntsauv vij vog coob tshaj plaws li. Ces Nyiaj Npliam thiaj li los tham no na. Nyiaj Npliam thiaj li los tham hais tias, Ob, tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, tsoom kwv tsoom tij, yeej vim yog kuv txoj kev qia dub, yeej vim yog kuv txoj kev siab ceev qia dub, tam sim no kuv paub lawm lauj, luag coj kuv mus tsim txom txaus nkaus. Mas hnub no mas kuv yuav los piav qhia rau nej sawv daws na. Ces Nyiaj Npliam txawm los hais quaj hais quaj li ntawd no na. Ces lawv thiaj li tau los mloog Nyiaj Npliam piav, ces Nyiaj Npliam thiaj li hais tias, Ob, kuv mus txog nruab dab mas luag tsis yuav kuv li na. Kuv tshaib tshaib nqhis nqhis, nqhis mov los nqhis ua luaj, nqhis dej los nqhis ua luaj. Kuv nkag kuj kawm txog lub tsev twg los luag muaj mov muaj zaub muaj mov ncho log, luag yeej tsis pub kuv noj li, muaj dej haus los luag yeej tsis pub kuv haus ib qho li nawb. Kuv txav zog mus noj mov, luag qag ncawg taw kuv muab kuv tes rub tawm plaws nraum zoov. Niag zoo li koj, peb tsis pub koj noj. Tseem hais li ntawd rau kuv xwb no. Nyiaj Npliam piav li ntawd rau lawv no. Ces kuv mus txog lub tsev twg los lawv tsis pub kuv noj kuv haus li. Kuv tshaib tshaib nqhis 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 kawg nkaus, yuav tuag tiag tiag li. Kuv pom lawv rau kiag mov ncho log noj, kuv nqhis dhau heev lawm kuv txav zog mus, lawv qag lawg taw rau kuv, Niag tsov tom qia dub ko tsis txhob los ze peb cov mov no xwb. Ces o, kuv quaj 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 nqhis nqhis dej. Kuv pom lawv haus dej kuv txav nuag mus los lawv qag lawg taw rau kuv hais tias, Niag neeg qia dub ko, peb tsis yuav koj, txhob tuaj nrog peb nyob, peb tsis yuav koj, peb tej dej no peb tsis pub koj haus li. Tseem hais li ntawd rau kuv xwb. Ces kuv thiaj li quaj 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 ces o, nqhis dej thiab tshaib plab dhau heev lawm yuav tuag tiag tiag lauj. Ces ua li cas lub hnub qaij nrus rau puag tid, ces txawm muaj kiag ib tug thab ham liab nqa ib phaj mov dawb paug tuaj txog ntua, ces tseem tuaj hais rau kuv tias, Nab Nyiaj Npliam, noj su, ua kuv nqa qhov mov no tuaj rau koj noj su. No ces kuv tseem muab noj tsuag tsuag tag ces kuv muaj zog me ntsis. Ces o, ua li cas ib chim lub hnub poob nthav tsaus zog xwb, ib tug thab ham dub nqa kiag ib phaj mov dawb paug tuaj rau kuv noj. Txawm hais rau kuv hais tias, Kuv nqa phaj mov no tuaj rau koj noj es koj noj hmo nawb. Hais li ntawd ces kuv muab noj tsuag tsuag tag, kuv tshaib plab dhau lawm kuv muab noj tsuag tsuag tag. Ces tus thab ham dub ntawd rov qab lawm, ces pw hmo ntawd ib hmos tag kis kaj ntug, ib tug thab ham dawb hnav cev khaub ncaws dawb paug, nqa rab phom thiab nqa ib phaj mov dawb paug tuaj txog rau ntawm kuv lub tsev ces txawm hais kuv hais tias, Nyiaj Npliam na, hnub no mas nqa phaj mov no tuaj rau koj noj mas peb them koj nuj koj nqi tag lawm, mas peb tsis tshuav koj nuj koj nqi lawm na, koj nyob hauv no tsis tau lawm na, tsis muaj leej twg yuav koj, koj qia dub dhau heev lawm, koj pub tsis tau ib qho rau peb leej twg noj li, koj pub tsis tau ib qho rau ib tug twg noj li mas peb yuav tsis tau koj, koj nyob tsis tau, txawm koj nrog peb nyob los koj yuav tsis muaj noj muaj haus, tsis muaj leej twg pub koj noj koj haus, koj qia dub dhau heev lawm. Ces cia kuv qhia kev rau koj rov qab mus vaj mus tsev na, koj rov qab mus vaj mus tsev, koj mus xyaum ua neeg siab loj siab dav pub kwv tij neej tsa noj. Lwm hnub koj rov qab tuaj txog hauv peb no mas luag thiaj pub rau koj noj koj haus na. Hnub no peb them koj nuj koj nqi tag rau koj lawm. Koj qia dub tsis qia dub na, koj noj mov koj yaug ncauj nqos xwb. Muaj ib zaug koj tsis nco qab koj yaug ncauj nti pov tseg, poob peb yav mov. Peb tau tuaj khaws koj peb yav mov ntawd coj los rau peb noj. Ces npaj no koj tuaj txog hauv peb no ces peb them koj peb yav mov, peb pluag mov rau koj tag lawm na. Ces koj rov qab mus tsev, peb tsis yuav koj lawm. No ces Nyiaj Npliam quaj quaj, yog li ntawd ces yuav ua li cas, tshaib plab dhau heev, nqhis dej dhau lawm yuav ua li cas? Ces tus thab ham dawb ntawd thiaj li tias, koj taug txoj kev no rov qab lawm tod na. Nyiaj Npliam mam li tsa qhov muag ntsia no, ub, tib txoj kev tawm plua tshauv tog, tshav ntuj nrig tshav mas kub tiag tiag li. Ces Nyiaj Npliam tseem hais tias, npawg, tshav kub tag npaum li no, nqhis dej tag npaum li no, kuv yuav ua cas mus tau? No ces tus thab ham dawb ntawd thiaj li muab kiag ib lub kaus rau Nyiaj Npliam kwv ntag no na. Tshav kub koj dhau heev lawm ces tsam koj mus tsis dhau thiab ces muab lub kaus no rau koj kwv mus. Tseem muab lub kaus rau Nyiaj Npliam kwv no. Ces Nyiaj Npliam los kiag ob peb ruam tom ntej no cas ua cas cua hlob hlob tib ntsawg Nyiaj Npliam lub kaus ya plaws ces Nyiaj Npliam tseem caum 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 Nyiaj Npliam lub kaus ces Nyiaj Npliam ntog ib teeg ces ua cas Nyiaj Npliam cia li tsim dheev los saum neej no lawm xwb no na. Tsim dheev los ua li cas Nyiaj Npliam pw ncaj nqag saum tus nees, ua cas txiv qeej thiab txiv nruas tshuab qeej tig ntig ntwg ntwg ho neeg qw hij hij huaj huaj. Ua cas Nyiaj Npliam mam li saib Nyiaj Npliam no, o, Nyiaj Npliam twb tuag, nej twb muab Nyiaj Npliam tu zam tag pw saum nees lawm. Ces Nyiaj Npliam thiaj li xav hais tias, yog hais tias kuv yuav qw kiag thiab kuv yuav hu kiag ntshe yuav haj yam ua rau nej ceeb heev. Ces cia kuv maj mam nyiag muab kuv ob sab tes los daws cov sawv no kom tag, es kuv mam li sawv tseem tib npag los xwb, es los nrog nej tham xwb ntshe nej yuav tsis ceeb tsis ntshai npaum li uas kuv cia li nyob saum nees no qw. No ces Nyiaj Npliam thiaj li tau daws cov sawv li hais ntawd no na. Ces qhov no kuj yog ib qho uas Nyiaj Npliam tuag tsim rov qab los tuag tau ob hnub ob hmo tsim rov qab los no na. Ces Nyiaj Npliam thiaj li los ua ib tug neeg hlub kwv tij neej tsa sim neej no mas siab dawb tiag tiag. Tom qab no cov neeg uas taug txoj kev ntawd tuaj mus rau saum Nab Nyos saud ces Nyiaj Npliam yeej hu txhua txhua tus li ntag kom los nrog Nyiaj Npliam noj ib pluag mov mas Nyiaj Npliam thiaj li zoo siab, los haus ib pas dej mas thiaj li zoo siab xwb. Yog hais tias leej twg taug txoj kev tuaj txog saum Nyiaj Npliam lub tab laj, tsis nrog Nyiaj Npliam noj ib pluag mov los yog sis haus ib pas dej ces Nyiaj Npliam yeej tsis zoo siab, yeej tsis tso tus neeg ntawd dhau ncua kev ntawd mus rau tod li no los mas. Ces Nyiaj Npliam mam li los ua ib tug neeg siab dawb siab zoo, kwv tij neej tsa tuaj yus twb tsis paub hais tias yog kwv tij neej tsa tus twg tus Hmoob twg yus twb tsis paub los, o, phooj ywg nej tuaj txog ntawm ko lawm los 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 pem no, los nrog kuv haus ib khob dej ib pas dej tso mam li mus, los noj ib pluag mov tso mam li mus no. Nyiaj Npliam los ua ib tug neeg siab dawb siab zoo tas zog li lawm no na. Mas Nyiaj Npliam mus tom tej liaj tej teb es rau khau khiab npij npawj mus txog ntawm tej kev es ko taw ncaws pob ntoo teb ntiv taw xoo, maum thawj xoo nti tawv liab vog ntshav los liab vog los Nyiaj Npliam tsuas maj mam hlub hlub lub hauv paus ntoo plhws plhws tias, niam e, me hauv paus ntoo, koj nyob koj ntawm no es cas kuv sab ko taw no qhov muag yuav dig tas npaum li tsis pom koj es kuv tseem rho tib ncaws taw rau koj lawm, ntshe mob mob koj lawm os, ua cas es kuv yuav ncaws koj mob tag npaum li no no na. Ho Nyiaj Npliam mus tom tej vaj tej, mus ko taw mus tej niag lawv rau pob zeb ua nws ko taw ntshav liab vog, kaus mom taw ya plaws. Nyiaj Npliam tig hlo los mus, niam e, me pob zeb, koj ib txwm nyob qhov no ua cas kuv yuav dig muag tag npaum li, kuv tseem qa ncaws raug koj lawm thiab ntshe mob koj dhau heev li lawm os pob zeb no mas plhws plhws li no lawm xwb no na. Ces txij thaum Nyiaj Npliam tuag tsim rov qab los ntawd ces Nyiaj Npliam los ua ib tug neeg siab loj siab dav hlub kwv tij neej tsa tshaj plaws li lawm. Ces qhov no kuj yog ib qho kev kawm uas kuv muab tham rau peb sawv daws, tsis paub hais tias muaj tseeb los tsis tseeb tiam sis nws kuj yog tshwm sim nyob rau lub sij hawm 1974 yuav tawm rau 75 ntawd kuj yog tiag tiag li no na. Tus Tus Nyiaj Npliam no nws kuj yog tsis tau tuag lub sij hawm 75 yuav tawm rau 76 uas lawv sawv daws tawg rog, ces nws kuj yog hais tias tau tawg mus rau teb chaws Amelikas lawm, mas tsis paub hais tias tam sim no nws puas muaj txoj sia nyob lawm, tiam sis lub sij hawm ntawd ces nws kuj tseem muaj txoj sia nyob ntag no na. Nws tau tuag ib zaug los lawm ces nws kuj yog hlub kwv tij neej tsa tshaj plaws li. Leej twg dhau ncua kev ntawd ces nws kuj yog caw los xyuas nws thiab los haus dej mam li pub dhau txoj kev ntawd mus no na. Ces nws pauv ua ib tug neeg zoo tshaj plaws li lawm. Ces qhov no kuj yog ib qho kev kawm rau peb sawv daws txheej niam no hais tias qhov khuam pub los peb ho muab pub dawb, qhov khuam yuav nyiaj los peb mam ho yuav nyiaj, qhov tsis txaus yuav nyiaj los peb ho muab pub rau luag lwm leej lwm tus kom peb tau lo lus zoo thiab no. Ces qhov no kuj yog ib qho uas kuv muab tham coj los tso tseg li no rau peb sawv daws tau mloog. Es kuv xav hais tias tom ntej no peb yuav ntsib thiab sib cuag sib ntsib rau tej zaj neej neeg uas lom zem tshaj qhov no ntxiv. Sawv daws nyob zoo.